mai le tusi a le Iakopo muamua a lona fuaiupu e 7, e faapea ai, Aua lava ne i manatu le tagata na te maua se mea e tasi mai le Alii, o le tagata faalotolotolua e faaletumau ia i ona ala uma. E leai ai se faatuatua. E i ai taimi e faalotolotolua ai le tagata. E i ai taimi e masalosalo ai le tagata. E i ai taimi e le talitonu ai le tagata e oo ai kerisiano. E i ai taimi e le faatuatua ai, e i ai taimi e le talitonu ai, e i ai taimi e masalosalo ai. Pei foi la o le mea ou te fia talanoa i ai i le afiafi lenei po o le itula lenei, o le masalosalo o Sakaria, lea na mafua ai na gugu o ia. See, o le i ai taimi e tupu ai mea i o tatou tagata i le masalosalo, ona tatou faapea lea ua le alofa mai le Atua po ua le tali mai le Atua po ua po ua faapuapuagatiaina tatou e le Atua. Ae e leai se mea faapena. O le manaia foi la o le topic lea o le le faatuatua, o le le talitonu. Ona e te manao ia te oe e te vaavaai ai i lou lava tagata ma lou lava tagata i le afiafi lenei, i mea na tutupu i o tatou olaga ma mea na oo i o tatou olaga, ae sa iu ina pei e faateteleina ai le vaai atu, e leai se faamoemoe, pe leai se, pei lava le mea na tupu ia Sakaria ona faanunuina ai e le Atua ia Sakaria, ona o lona le talitonu. E faafetai la ona o Sakaria o le tagata o le Atua, e ui lava ina le talitonu ma le faatuatua ma savali e tusa ma lona faatuatua i le Atua, e ui ana sese o ia, ae sa tumau lava lona loto ma lona tagata. E ui foi ala na faaguguina e le Atua ma le faagaagaina e le Atua, ae sa tumau lava lona loto ma lona tagata i le Atua. Ae o te manao ia te oe, e te vaai i ai isi taimi e faaguguina ai oe e le Atua, faaleagaganaina ai oe e le Atua. E le faapea la ona o le alofa o le Atua ia te oe, a le manao o le Atua ina ia faapena ona e iloa o le Atua o le pule ia te oe, o le Atua o le taitai i lau savali, o le Atua o le leoleo i lau savali, o le Atua o le ina te faataunuuina lona lava finagalo i lou olaga ma lou olaga. Po o le a lava lou le talitonu ma lou le talitonu, e po o le a foi le vaai atu e le o ua sese le aluga o mea o le olaga po ua fesetai ia mea o le olaga. E o le mataupu le afiafi nei ma le ta mataupu e faailoa ai, e le o oe po o au po o se isi lava mea o lo o ia fai ma taiala o le Atua lava ia. E le o oe, e le o au po o le o se isi lava mea, o le Atua ia e pule, leaga o lana valaau ma lana taitaiga ma lana faaaogaina o lou olaga e i le Atua e le ia te oe. Ioane Evangelia lona mataupu muamua lona fuaiupu e 6 seia oo i le 10. Na auina mai i le tagata mai le Atua o Ioane lona igoa. Na sau o ia o le molimau, ina ia molimau i le malamalama, ina ia talitonu i ai tagata uma lava ia te ia. E le o le malamalama ia, a ua sau o ia, ina ia molimau i lea lava malamalama. O le malamalama moni lea, na te faamalamalamaina tagata uma lava i lona maliu mai i le lalolagi. Sa i le lalolagi o ia, na ia faia foi le lalolagi, ae le i iloa lava ia e le lalolagi. I lona fuaiupu e 12, ua maliu mai o ia i lona lava nuu, ae le i talia o ia e ona lava tagata. Se i ai taimi e faapena ona le talia ai e tagata le Atua ma auala o le Atua. I ai taimi e le talia ai e faigata e tagata na malamalama ma talitonu i le matagofie ma le suamalie ma le mauoa ma le tamaoaiga o le upu a le Atua. Lelei ma ni mea ua ou aoaoina mai ma ou ma ou taofiina mai i le mataupu lenei. O lea foi la ou te manao e talatalanoa laitiiti lava i le tulaga o le le faatuatua. Pei o le tulaga o Sakaria i lona le faatuatua ina o le agelu na aumaina mai i le Atua e ta'u ia te ia. Aua o le mea na o le mea na na gugu ai ma le gagana ai ia Sakaria. A o lau faitauina atu i le Tusi Palagi e malamalama lelei ai ma pei o na e ta'o mai ai i ina le le faatuatua ma le le talitonu ma le le taliaina e Sakaria o le feau a le Atua e tusa ma le finagalo o le Atua. Luka muamua lona fuaiupu e 18. Zechariah asked the angel, "How can I be sure of this? I am an old man, and my wife is well along in years." And the angel answered, "I am Gabriel. I stand in the presence of God, and I have been sent to speak to you and to tell you this good news. And now you will be silent and not able to speak until the day this happens, because you did not believe my word, which will come true at the proper time." O le mea la lena ou te fia talanoa ia te oe i le afiafi nei, ma ou te fia faamalosi atu oe, ma ou te fia tau atu ia te oe. E i ai taimi e i ai le le talitonu ia te oe, e i ai taimi e faaguguina ai oe, e i ai taimi e le e oo ai le le gagana ia te oe. Ona o la e silafia e le Atua lou loto ma lou loto. E le o tonu ma le o talitonu ma le o sao ma le o fiafia ma le o faatauaina le finagalo o le Atua. A lea ua fai mai le Afioga a le Atua e faataunuuina lava. Pei o le fuaiupu na e 20. "And now you will be silent and not able to speak until the day this happened, because you did not believe my words, which will come true at the proper time." So in the proper time, po o le taimi sao lava a le Atua ia, e faataunuuina ai e le Atua i lou olaga ma lou olaga lona lava ia finagalo. E i ai taimi e le faataunuuina loa e le Atua se mea o e manao ai po o sa e tatalo ai, e faavaivai loa. O le faamalosi foi ia te oe i le afiafi nei, po o i ai foi ni mai o lo o maua ai lou tino, o a ni faanoanoaga o ia te oe i lou loto ma lou tagata, po o lou aiga, po o a foi ni mea o tutupu i lou tagata, ua ala ai ona e i ai le tulaga pei ona e i ai. Faamalosi ia te oe, aua ne i te faavaivai, aua ne i avea puapuaga, aua ne i avea faigata, aua ne i avea ia pita ma ma tigā ma ma mea o le a e solomuli ai. Aua foi ne i avea lou mā, aua ne i avea lou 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 faatuiloaloina oe po ua lagona faapea ua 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 e sesē po ua e faaletonu. Aua ne i avea mea na. Taulai lou loto ma lou finagalo i le Atua, ona e maua ai laia lea o lona e pei ona ia fetalai ai. A, a tatalo mo oe i lenei itula, faamanuia tele le Atua ia te oe. A la tatalo ina ia faapena ona agalelei le Atua ma ma ia faapena ona faia le finagalo o le Atua i lou soifua ma lou ola. A, po o fea lava le mea o e i ai, po o le falepuipui, po o le falemai, po o vaegaau a le Malo, fitafita po o se leoleo, po o se teine fomai, po o e taoto foi i ou moega mai i le falemai. Ou te tatalo ia faapena ona ia te oe aao o le Alii ma pai atu aao o le Alii, faamafanafana ma faalelei ma faamalolo ma faaatoatoaina ni mea ua faapena na faaletonu ma afaina ai ia o tatou tagata. Le Atua Tama lenei afiafi te valaau ia te oe, te e faamanuia i se tuafafine, se tuagane, se uso po o se tamā lenei afiafi le Atua. A valaau ia te oe, i ai mea o faaletonu le Atua e valaau foi e se loto ua faapena ona afaina ma ua nuti momoia po ua te valaau ia te oe ia i ai lou aao alofa le Atua, pai atu, pai ifo, pai ane i se loto faapena ona fia manaomia oe le Atua i lenei afiafi. Fia manaomiaina lou lou le, le talitonu ia te oe, fia manaomiaina le le ia ia lou alo Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola i lona loto po o lona olaga. Te valaau ia faapena ona e pai atu le Atua ma i tatalaina lena loto ina ia faapena ona afio ai lau afio ma faaaogaina lau afio le Atua Tama. Ae viia ai oe ma saga viia lau afio. Ona o le suafa pele o Iesu Keriso matou ola ma valaau atu ai nei. Matou te alolofa ia te oe le Atua. We love you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen.